Constantine, Blesilda, and Christopel Apiluar, Richard, Paulo, Ray, and Ricardo Giao, Jose, Yolanda Yusi, Kevin, Maria Angela, and Lord Kane Diala, Noli, Harold, Christopher, and Melvin Lagman, Joy Gonzalez, Eddie Gilas, Angel and Ines Gosum, Tony Mendoza, Ronnie Gatus, Ning Paharit, Rivera and Cuenco family, Ruming Ocampo, Ernie and Lilibet Echeke, Jose Ocampo, Aurora Domingo, Jennifer Bautista. Birthday da ri Jose Leonardo Sagmit, Adiel Vien Chua, Seth Owen Logrosa. Para king makasubaling kayadwanan di Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Irene Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Nel Joshua Sikat, Jeneline Bundalian, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and AJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Micaela Yang, Dewey and Irene Remedios Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Lisa Pineda, Nicolas Dizon, Joshua Angeles, John Alfred, Aliana Marie, Anika May, April and Alfredo Kayanan Jr., Patrick Miguel, TJ Castro, Jeronimo Gatus Jr., Michelle Ann Paharit, Mark Henner and Jerry May Paharit, Arturo Torres Jr., Ruth Ann Leo and Ria Minerva Concepcion, Carissa Marie, Charmaine Ronilo, Jennifer Rain Jasper, Conrado Bisda, James Benedict Layug, Betty Ong, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro. Para king malagwang kapaldanan di Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Josie Inco, Ines Gosum, Terry Davis, Marcelino Lagman, Jane Caburata, Rufina Ocampo, Natividad Ocampo, Fatima Dolly Manlutak, Ramses Tala, Yolanda Malasake, Ocampo Natividad, Fatima Dolly Manlutak, Romeo Lasco, Marcos Sunglao, Ines Gosum, Roberto Guevara, Estela Dalugdugan, Aldrin Nulud, Rina Kayanan, Ives Gabriel Sanchez, Cristina Sanchez. Para king kapayapan ding kaladua ra di Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doktor Benvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior and Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marcial, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Evelyn Aguas, Among Tony Dumawal, Rosa, Prudencio, Jolan, Rodolfo, Lucia, Lucila, Pacifico Senior and Junior, Felipe, Estrella, Gemma, and Columbina, Nicolas, Apolonia, Pablo, Hermilda, Victoria, Felipe, Herminia, Antonia, Marivic, Benedicto, Arsenia, Jerry, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Epifanio, Maria, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gasa, Maria, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Mirna, Pablo, Jimmy, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Elena, Reynaldo, Saturnino, Ruben Sr., Maximo, Wilmar, Genaro, Encarnacion, Cirilo Cuenco, Rafi Bisda, Feliciano Sr. and Jr., Modesta, Erlinda, Luis, Corazon, Emmanuel, Francisco, Domingo, Ana, Perfecto, Elena, Orlando, Royce, Eduardo, Mercedes, Anita Chife, Aurora, Francisco, Benjamin, Marcela, David, Miguel Baalan Sr., Cesar Delia Cruz, Rolando Rivera, Ana Bondoc, Ignacio Cruz Sr., Orlando, Raquel, Concepcion, Francisco, Raymundo, Milagros, Ponciano, Edgar, Bernadette, Flordelisa, Teresa, Elena, Ana Bondoc, Pasencia, Jose Romero, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka pa karela. ing busal da, atyu ku ngana ning Ginu. Mantabe ka sa, Ginung Jesucristo. Kekaming pupuri king banal mung lagyu, potang daralit mi ing kekang lugud, O Ginu, Dios mi, O Emmanuel. Potang mititipun la ding adua o atlu, karing busal da, atyu ku ngana ning Ginu. Anti metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, makatipun ta pu ngening Biyernes ning ka-24 a Domingo ning karaniwan a panaun, aldo pamanyawad-tawad at pamagbalik lub king Dios. At kaniti mu rin pung aldo, ing katlung aldo ning kekatamung pamagtriduo anting kapagsadyan para king kapigaganakan kang San Padre Pio, metung a pari. King katahimikan ding kekatamung pusu, pagkalungkutan tala ring kekatamung pamikasala. Detang panaun e tamu menalig king Dios at menalig tamu king sarili tamung kagiwan. Pigmaimut tamu ing kekatamung kayatinan, ing kekatamung panaun para karing taung mangailangan. Anyawaran tamu ing kapatawaran ning Dios a malugud at maganaka kekatamu ngan. Ikang mituburan ban pakayapan mu ring palpikasalang sisisi, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ikang dinatang ba mung ausan sumisi ring makasalanan, Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ikang mamilatan king wanan ning Ibpa, ba na keng patawaran, Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, yuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming atsu banua, miglalang king sabla, balikdan me ing kekang balayan king oras ning keyang pamangailangan, uling bukud mung ika ing pagmulan ning kekaming kapayapan. Pagkaluban mu keng dangalan a pakilala karing kalulu king Espiritu at ipakit mu kekami ing degolan ning aus ming sumuyu, ba keng makapakirake king kapayapan nang Kristo, a midaun king bie na king kasuyuan karing sabla. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo kang Timoteo. Ituru mu la at patupad deting bage. Ing ninumang tuturung aliwang doktrina a e makanayun king amanu na ning Ginung Jesucristo at king aral dikil king kabanalan. Magmayabang ya at alang balu nanu man. Sakit na na ing makipagdebati at makipate tungkul karing amanu. Bage a panibatan ning dirya, pamipagkamua, pisasabian a alang ketuntunan, at pamagsalupsupan, at alang kawakasan a pamakitaltalan, karing bukut a matulid at alang pamiisip, at e na makakilala king katutuan. Isipan da king ing relihiyon, paralan ya king pamikwalta. Wa tutu, wa tutu pin maragul a apakinabangnan king relihiyon, nung ing tau managyu ya king atsu keya. Uling ala tamung bitasang dela keti king yatu, at ala tamu namang idala king paglako tamu keti king yatu. Inya sukat tang matula nung atin tamung pamangan at imalan. Dapot ding magnasang mibandi king makananu pang paralan, manabu la king tuksu at king silung marok ning kasiran. Uling ing lugud king salapi, ya ing yamut ning sablang karokan. Uli na ning kapagnasan mibandi, ating mikawani king kasalpantayanan at dinalan dakal a kaplas lub. Dapot ika, tau ning Dios, pangilagan mu reting bage, magkapilit kang mibie-bie king katuliran, kabanalan, kasalpantayanan, lugud, kapibabatan, at kamulug. Daptan mu ing anggang agyu mu king ligligan, alang-alang king kasalpantayanan, at kamtan mu ing bie alang angga. Uling para kaniti na ka inaus ning Dios, inyang pisiag mu ing kekang kasalpantayanan king arap ding dakal a saksi. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit at pakibat. Ing pakibat ta pu, nuan la ring maluka king espiritu, karela ya ing kayarian ning banua. Ulitan taya pu. Nuan la ring maluka king espiritu, karela ya ing kayarian ning banua. Bakit paitakut ku neng manganib ku at karing kasalang makapadurut kanaku, o karing taung manalig king karelang pibandian at magmayabang king karelang kayatinan? Pakibat pu. Nuan la ring maluka king espiritu, karela ya ing kayarian ning banua. Katutuan, ing ala metung mang tau ing makayatbus king keyang sarili, nia sali king Dios ing alaga ning keyang bie. Ala kang malyaring pamayad king tau, nanu mang atsu keya, e sapat ban ing bie na aligtas na at kapilan man mie ya. Pakibat pu. Nuan la ring maluka king espiritu, karela ya ing kayarian ning banua. Inya e mesa kakaririan ing taung darakal a pibandian, neng daragul ing keyang kayatinan, uling potang mate ya, ala ne mang idala ketang pikutkutan keya. Pakibat pu. Nuan la ring maluka king espiritu, karela ya ing kayarian ning banua. Agyang pang king bie na kontentu ya, at pinuri ding tau uling maswerti ya. Makanyan man potang mate ya, ding keyang pipumpunan akayabe na la, manatili ya king maralundum kapilan man. Pakibat pu. Nuan la ring maluka king espiritu, karela ya ing kayarian ning banua. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimut. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Minta ya i Jesus karing balen at karing baryu. Penaral ne ing mayap a balita tungkul king pamagari ning Dios. Tinuki la keya ring 12 alagad, at ding mapilan a babaing likwan da ring espiritung marok at meulu king sakit a miyayaliwa. I Maria a mayayaus Magdalena, a nung kenu no pepalwalan ding pitung demonyu, i Juana a asawa nang Cuza, a miyembru ning kabinete nang Herodes, i Susana, a ding aliwa pang babai. Deti gagamitan da ing sarili rang pibandian king pamanyaup da kang Jesus at karing alagad na. Pakamalan kung kakaluguran, ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Atuan da ku pu nandin, bayu ku pu linub kening pisamban, lupa ku pu kanung pisara keng susulud ku. Lupa ku kanung blackboard kening susulud ku. Pota pu subukan yeng sulatan nang chalk nung akit ye keng kanakung malan. Kaniti pung misa ngeni, kaniti pung Biyernes a ini, pasalamatan tala at panalangin ding sablang susuyu king Ginu, lalung-lalu na ring bababai a susuyu keti king pisamban. Mamambag king karelang panaun, kagiwan at kayatinan. Kaniting misa tangalan tala at mabiasa tamu kabang parangalan tala, mabiasa tamu king karelang lugud at pamidake bie, lugud, kayatinan at panaun king kekatamung pisamban at para kekatamu ngan. Lawan yu no mu pu ring, pansinan yu pu ing kening kekatamung pisamban. Lawan yu pu ring kasiping yu. Palage ku pu nung pwede la mung mag-EMDC reng babai, masaul la ngan pu rening maputi buak a rening atyu kening siping ku ngareni. Pansinan yu pu ring organizations tamu, halus puru babai la. Agyang pung kareng mag-serve tamu king altar, nakabilis. Anyang mibuklat ing pasbul ning pisamban ban sumuyu la king altar deng babai, siglulu la. At abalitan ku pu last year, nung kapilan a pepalakung amung rau, kanu itang mag-serve a babai, karin la lalung merakal deng mag-serve a babai. Palage ku pu subukan ku ngeni, palako ko reng EMDC, palako ko pu reng aliwa siguru ba kanita lalu tamung dakal. Kareng kayang lalaki, nung palako ko la, lalu la kayang dakal. Subukan tamu pu siguru. At yan pu ing kekatamung pigunaman kaniting aldo ngeni. Ing kabilian at ing lugal da ring babai king kekatamung kasuyuan, king kekatamung iglesia. King kekatamu pung ebanghelyu a dimdam ngening aldo ngeni, ngana ning kekatamung ebanghelyu, kayabe nong Jesus reng 12 apostol na, deng 12 alagad, at kayabe na la ring mapilan a babaing inulu na at pepakayapa na kareng marok a espiritu at karamdaman. I Maria muna. I Maria ausan dang Magdalena, a nung kenu na la pepalwalan ning Ginu ring pitung demonyu. Kadua, i Juana, ing asawa ning metung kareng gabinete nang Herodes. I Susana, katlu, at dakal pang miyayaliwang babai a minye king karelang kayatinan para king misyun nang Jesus at para karing keyang alagad. Pansinan tamu, detang pepakayapa nang Jesus, ilang midadake ngeni king mayap a atin la. Detang pepakayapa nang Jesus, ilang pekayapa nang, ilang mirarake ngeni king mayap a atin la. And take note, babai la rening mangayap a tau ngareni, at dening babai ngareni, sinuportan da la at menatili la. Nung e ta pu apapansinan, deni mu ring babai ngareni, di Maria Magdalena, ila ring menatili, deng apostol migtaksil la. Pero reng babai reng menatili angga king lalam ning krus, inyang mate ya i Jesus. At siguru pauli nita i Maria, uling menatili i Maria, mikerakal la reng babaing menatili king lalam ning krus. Balu da reting kebabaynan, mipagkalub mu nung nanung atin la. Inyaman-yaman king lub dang idake nanu man ing atin da. At potang balu mung ibat king Apung Ginu, ipamie mung manyaman king lub mu. Pero potang tinuring mung bandi mu, pansinan mu, pagmaimut mu, lawen ye ing kasiping mu. Lawen me ing kasiping mu. Ing aus kaya, masungit. At ing taung masungit, siguradu lang pangit. Bakit? Uling sasalikut da nung nanung atyu king kilub da. Pero reng taung mapamie, malagu la, at aus tamu king lupa da, malualas a lupa. Bakit malualas la? Uling ala lang sisinup para mu karela. Pamie da ing bandi ra, uling balu dang ibat king Apung Ginu. Balu ku pu, akuentu ku misan kekayu, i ma ku, anyang atuan de pu king bale mi kanita, ngara kaya, "Ay, kaswerte yu naman pu," ngadang makanyan kang ma ku. "Kaswerte yu naman pu, binye ye ing anak yu king Apung Ginu para magpari ya," nganang makanyan. Balang mumunta king bale mi, makanyan ing sasabian da. Mipaisip kung makanyan. Kitnan ke i ma ku, sabi ku, "O ma, makananu kang swerte? Pemie mu na ku, swerte ka pa," ngaku makanyan kaya. Mekibat ya pu i ma ku kanaku, sabi na, makananu, muna nganang makanyan, "Makananu kung e swerte? King katako mu ngayan, manibatan yang linub ka seminaryo, mebawas ku pa kanan," nganang makanyan. Pero ing tutu kung sangkan, ngana, "Bakit maswerte ku?" nganang makanyan. "Uling balu kung ibat ka mu rin king Apung Ginu, at ngeni malualas king lub kung susubli da ka rin kaya." Karin ku megumpisang apagtantu kanita ing aduang bage. Potang ing metung a bage pala, apagtantu meng mibie ya keka, sesen me at ingatan me, uling binie de keka. At potang ing metung a bage, apagtantu mung ibat ya king Apung Ginu, ibat ya king Apung Ginu, pigkalub ne ning Ginu, tutu, paulagan me mu muna. Pero uling balu mung ibat ya king Apung Ginu, balu mung kailangan meng ipamie. Pota palang nung nanung atin ka balu mung ibat king Apung Ginu, malualas king lub mung ipamie mu rin king aliwa, uling balu mung ing Apung Ginu e ne man kagisanan ibie keka. At makanyan mu asabing mayap kang tau. Potang itang mayap a mibie keka, pakayapan mu la rin deng aliwang tau. Pekayapan na ka ning Apung Ginu, ika naman ing magpakayap ngeni. Ngana ning kekatamung mumunang pamamasa, uling ala tamung bitasang dela keti king yatu, at ala tamu namang idala king paglako tamu keti king yatu. Dinatang tamung ala, at mako tamung ala keti king yatu. Inya sukat tang matula, nung atin tamung pamangan at imalan. Dapot ding magnasang mibandi king makananu pa mang paralan, manabu la king tuksu at king silu ning marok at ning kasiran. Uling ing lugud king salapi, ya ing yamut ning sablang karokan. Love for money is the root of all evil. Uli na ning kapagnasang mibandi, ating mikawani king kasalpantayanan, at dinalan dakal a kaplas lub. Paganaka, nanung maulaga, a maralas daramdaman tamu mu at akakit ugali da ring babai, lawan tamu ing kasuglung na. Dapot ika, tau ning Dios, panginlagan mu reting bage, magkapilit kang mibiebie king katuliran, king pamangadi, king kabanalan, kasalpantayanan, lugud, kapibabatan, at kamulub. Daptan mu ing anggang agyu mu king ligligan alang-alang king kasalpantayanan, at kamtan mu ing bie alang angga. Dinatang tamung alang daralan keti king yatu. E mu makaing pabayatnan ing bie mu, idake mu ing tatanggapan mu. Karin ka maging masaya at mapayapa. Anggat atin kang tatalnan king gamat mu, e ganap ing tula mu. At lawan mu, potang atabili mu, karin ka tutung maging masaya at payapa. Amen. Kakaluguran, manalangin tamu king sinubling mebie Kristo, ban miragdagan ing kekatamung kasalpantayanan kaya, ban mipagkaluban tang sikanan a lub patutu keya, kapamilatan ning kekatamung ganaka at pamirake king kekatamung kayatinan. Nga tamung manalangin, Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Para karing sablang Kristiano, gamitan de sana ing sakramento ning pamagkumpisal, bang keta makapakipagkasundu la king Dios at karing aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Para karing sablang obispo at pari, kambe ning makaapostol a kayapan lub, parati la sanang makasadyang sumuyu karing manintun pamikasundu, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Para karing anggang atyu king pamangailangan, atuklasan de sa i Kristo king espiritu ning lugud, pamikakapatad, karing magmalasakit karela, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Para kekatang ngang makatipung keti, atuklasan ta sana ing tula ning pamipatutu kang Kristo, kapamilatan ning pamanyapat mayap karing aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginung Jesus, paburen mung saupan da kang mikalat king mayap a balita. Ing katahimikan aduan tamu king Dios, ing metung a pusu at palad a makabuklat, ban sumaup karing taung pakakalulu ampon magkakasakit. Ginung Jesus, lipat ning kekaming kaynan at kakulangan, ipagkalub mu ing apayaslag ming lugud mu king yatu kapamilatan ning pamakiwangis mi keka, king pamamie mu king kekang sariling buung-buu, lalung-lalu na karing pakakalulu. Ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Tanggapan mo, Ginu, ain a yampang mi keka, tinape at alak mialilan, yang aduan mi keka. Puri pu Ginung Dios. Tanggapan mo, tinape, tinape pu. Pusu ding alipan mu alilan, ala mu kapanatilian, e mibie kambe mu. alipan o alilan. O Ginu ming Dios, para sana niting ain a daraun mi Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin ning kekang balayan at tanggapan mu ring kekaming ain. Mananu na sanang ing pamanyamba ning balang metung ngeni keti, magdalang kaligtasan karing sabla. Iti aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid, sukat at makakabus ing pasalamatan da ka king sablang pinandit at nu man karin. O Ibpa lubus mayupaya at alang anggang mabie Dios, pupurian da ka at pasalamatan para king kekang pamanantabe at pamagmalasakit king yatu, king kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Busal ning kaguluan ampon pamisasagsagan, balu mi king ika ing mitutuntun karing kaisipan mi, king pamibalak kapayapan. Ing kekang Espiritu, babayu no ring pusu mi, ding mipate-pate, akakua rang mipagmasalese, ding pikawani ning e pamikaintindi, mikakaluguran lang pasibayu, at ding bansa abe-abe lang magdulap kapayapan. Panamdaman mi ing pamagobra ning kekang Espiritu, potang ing pamilaban-laban pupupusan ning pamikaintindi, potang ing pamipagkamua mapapawi pauli ning pakalulu, at ing kapagnasan gumanti, babie dalan king pamamatawad. Uli nita, e kami sukat patugut pasalamat at pupuri keka, kagum da ring sablang koro ning banua, daralit ming alang tuknang ing kekang ligaya. Banal, banal, banal ing Ginu, Dios a mayupaya. Mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Hosana king kakatas-katasan. Nuan ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Hosana king kakatas-katasan. O Dios ning upaya ampon sikanan, pupurian da ka king kapamilatan ning Anak mung Jesucristo, a daratang king lagyu mu. Ya ing amanung magdalang kaligtasan, ya ing gamat a duduang mu karing makasalanan, ya ing dalan painturu king kekang kapayapan. O Dios a Ibpa mi, mipalaut kami keka. Dapot king kapamilatan ning kekang Anak, binalik mu kaming pasibayu keka. Dinaun me king kamatayan, kanita mibalik kami lub keka, at akit mi ing dalan papunta king balang metung. Uli nita pagmasusyan mi ya itang pamakisuta-kamtan nang Kristo para kekami. Aduan mi ngeni keka, o Ibpa, ing pabanalan mu la reting kalam king ambun ning kekang Espiritu, ban magawa lang katawan ampon daya ning kekang Anak, kabang tutuparan mi ing pekapanabili nang daptan mi. At tatandanan mi pa kanitang benging bayu ya mete para kekami, kabang mamapun la, kinua ne karing keyang gamat ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne, at dinwang ne karing keyang disipulo at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Kayari ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu na kang pepasalamatan king kekang kayapan. Dinwang ne ing kalis karing disipulu na at ngana: Kuanan ye iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau. ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mete ya, i Kristo sinubli yang mebie, i Kristo datang ya, wakas ning panaun, ing wakas ning panaun. O Ginung kekaming Dios, penibala ne kekami ning kekang Anak iting waga ning keyang lugud. Pagmasusyan ming pamigaganaka king keyang kamatayan at pangasubling mebie, at daraun mi keka iting kalam a pigkalub mu kekami, ing sakrifisyu ning pamakipagkasundu. Uli nita, aduan mi keka, o Ibpa, ing tanggapan mu kami sana kayabe ning Anak mu, at king kapamilatan ning pamisulu-sulu mi kaniting bangkete ning kapasalamatan, katmuan mu kami king keyang Espiritu, a manulu karing anggang sugat ming panamdaman, pati na karing kekaming pamisagsagan. Mananu na sanang iting Espiritu, papanatilian ing pamakisanmetung mi king kekaming Papa i Francisco, at king kekaming Obispo i Florentino, kambe da ring sablang obispo, pari, diakono, at ding sablang tau. O Ibpa, bustan mung ing kekang banal a Iglesia maging tanda ne ning pamisanmetung, at maging dalan ne ning kekang kapayapan. Inaus mu kaming mitipun-tipun keti makapadurut king lamesa ning Anak mu. Tipunan mu la naman sa king ganap a pamisanmetung ding taung miyayaliwa lahi, salita, at kabilian king bie. Tanggapan mu king kayarian mu ring kapatad ming meyangu na bie, ngeni matudtud na la king Ginu, at ding sablang memuna keti king yatu. Ika mung bukud ing makibalu king karelang kasalpantayanan, ban kagum ning Nuan a Virgen Maria, ing Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing keyang esposo, ding apostol, i San Padre Pio, at ding sablang banal, matula kaming misulu-sulu king ganap a kapayapan, king bangkete ning bayung Jerusalem, kambe nang Jesucristong Ginu mi. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritung Banal, pupurian da ka at parangalan mangga man king alang angga. Amen. Alleluia. Amen. Alleluia. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios a malugud kekatamu ngan, maus tamu kaya ngeni, kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu at kapatad tamu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang kekami ing kayarian mu. Mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mitimawa king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing keyang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babaliktan ding kekaming kasalanan, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimu rin. Ing masayang paralan idake ta ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Kordero ning Dios, ikang milalako karing kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako karing kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, ikang milalako karing kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan, ibie mu kekami ing kapayapan. Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios, nyo i Jesucristo, ing Ginu ring pakakalulu at para karing pakakalulu. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatamu mayayaus ban makirake king bie at misyun nang Cristo. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Lagyu nang lusung banal. Purian me ing Ginu, o kaladua ku, alam na kekang tandanan. Purian me ing Ginu, o kaladua Igalang na kekang tanda na. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Patawaran na ding sala mu, king sakit pakayapan na ka, at ibie mu king aunang wana, malugud malambis ya keka. At ibie mu king aunang wana, malugud malambis ya keka. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Ing Ginu malambis ya, ing Ginu mapaglunus ya, ing Ginu malambis ya, mapaglunus ya. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristiang pigkalub mu kekami, a impluensya no ring dapat mi at pamisip. Antabayanan na ke sana at tairan tuntun king kekang dalan ning Espiritu mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Atin mu kanung aduang sikretu ban deng tau yatu miras la banua. Uling ala tamung pakpak, e tamu makasulapo. Pero atin tamung pwedeng gamitan ban makasulapo tamu. Mumuna, ibuklat tala ring kekatamung pusu, ban maging mayan ing kekatamung kapilubluban, at kanita mas mayan tamung miras banua. At kadua, kayari ning makabuklat a pusu, kailangan tamu ing makabuklat a gamat, uling ilang pakpak tamung papunta king banua. Ibuklat deng pusu, ibuklat deng gamat ban mirake king kekatamung kayatinan, panaun, at kagiwan. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe da ring kekayung familia at pakamalan king bie. Ipagkalub na sa ning pekamalala makapagnasan ing kekayung pusu, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, midadake king kekayung kayatinan karing pakakalulu. Salamat king Dios. Padre Pio, Santo Pio, ipanalangin mu kami. Padre Pio, Santo Pio, ipanalangin mu kami king Dios. Padre Pio, Santo Pio, ipanalangin mu Madre Pia, Santa Pia, ipanalangin mu kami.